Kepada seluruh pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, dan seluruh tokoh-tokoh agama. Kemudian takzim dan takrim lôn tuan nyang lôn muliakan kepada Bapak Bupati, Bapak Muspika beserta unsurnya. Kemudian takzim dan takrim lôn tuan nyang lôn muliakan kepada Teungku Imum Gampông Paya Trienggadeng. Kemudian takzim dan takrim lôn tuan kepada Bapak Keuchik, tuha beuet, tuha laban, tuha adat, tuha pakat, dan seluruh tokoh-tokoh banmandum. Kemudian takzim dan takrim lôn tuan nyang paling mulia saya tujukan kepada Abah selaku panutan kita bersama. Abah, pada kesempatan malam nyoe, lôn tuan lôn lakée idin pada Abah untuk berdiri siat di hadapan para masyarakat Abah dan meulakée bak Allah Taala, lisan, untaian kata yang keluar daripada lidah lôn tuan bermanfaat untuk pribadi lôn tuan dan bermanfaat untuk seluruh jamaah banmandum. Kemudian takzim dan takrim lôn tuan yang saya muliakan dan yang saya sanjungkan kepada Bapak Keuchik selaku pimpinan gampông teuh, dan meulakée bak Allah Taala beusehat pikiran, beusehat badan, sehingga beliau mampu untuk mengayomi geutanyoe rakyat kepada mengenal Sang Khalik, cinta kepada Rasulullah, dan sayang kepada alim ulama. Kemudian takzim dan takrim lôn tuan yang sangat lôn muliakan kepada pemuda yang telah sepakat untuk membuat sebuah acara, yaitu Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan berkat kekompakannya pemudalah, maka terjadilah acara yang lagée nyoe rupa. Kemudian takzim dan takrim lôn tuan kepada seluruh jamaah banmandum, abu-abu, teungku-teungku, bapak-bapak, ibu-ibu, mama-mama, cupo-cupo, adik-adik, kakak-kakak, dan adoe-adoe banmandum. Takzim dan takrim lôn tuan yang terakhir kepada ureuëng-ureuëng yang gohlom lôn sebutkan. Mohon maaf, karena tidak mungkin lôn tuan sebut satu persatu, karena lôn tuan adalah tamu, yang namanya tamu pasti tidak akan pernah dikenal semuanya orang yang melihat tamu tersebut. Hadirin hadirat sekalian, alhamdulillah, uroe nyoe pada awalnya nyoe lôn peugah bak jamaah banmandum, lôn tuan nyoe bukan pendakwah yang selevel dengan Abi Nas Jeunieb. Saya bukan pendakwah yang selevel dengan Abi Ya Jeunieb. Saya bukan pendakwah yang selevel dengan Tusop Jeunieb. Saya bukan pendakwah yang selevel dengan Teungku Mulyadi Tikameng nyang na nyoe. Dan saya bukan pendakwah yang selevel dengan Teungku Sonan nyang inoe Trienggadeng nyang teungoh fenomena lah. Sonan, Teungku Syukrullah Sonan. Ya. Ah, Teungku Syukur. Dan saya bukan pendakwah yang selevel dengan pendakwah-pendakwah dai kondang yang lagi booming saat ini di Nanggroe Aceh Darussalam. Lôn tuan adalah manusia biasa yang minim ilmu agama, bukan pendakwah, bukan juga pemberi nasihat kepada antum-antum semua. Kenapa demikian? Karena saya sendiri adalah orang-orang yang kurang sehat. Jamaah sekalian, uroe nyoe geutanyoe adalah tarayakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tepatnya, yaitu pada Rabiul Awal. Na deungoe nyoe po? Kan nyang na ya Allah, meunyoe malam nyoe dakwah nyoe na manfaat untuk pribadi lôn dan na manfaat untuk makhluk droe, ya Allah, neupendek ujeuen. Meunyoe dakwah nyoe, ya Allah, hana manfaat malam nyoe, neubi, ya Allah, ujeuen bungong sidroe. Supaya bèk trép-trép that inoe, habéh watèe. Mangat tawoe u rumoh, taduek tapeugah haba ngon ma dara. Takheun-kheun lom, utak duek nyoe di Allah. Kaum mak, kaum ayah, Rabiul Awal adalah satu bulan yang merupakan bulan yang punya kelebihan dan keistimewaan tersendiri dibandingkan dengan buleuen-buleuen nyang laén. Pakon meunan Teungku? Karena pada buleuen Rabiul Awal, Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeulahé Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan rahmat bagi semesta alam. Tepat pada 12 Rabiul Awal, beungoh Senin tahun gajah, tepatnya pada tanggal 20 April 570 Masehi. Sehingga sudah menjadi sebuah tradisi geutanyoe umat Nabi Muhammad pada buleuen Rabiul Awal, geutanyoe tapeulahé uroe rayeuk Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang bidéh ikhèe. Hai, bidéh ikhèe. Karena ureueng nyang paleng kriet lam donya nyoe, watèe deungoe sallallahu alaihi wasallam, tangah keudroe, hai teuôt sallallahu alaihi wasallam. Tangah. Nyan ureueng nyang paleng kriet. Man keubeutulan malam nyoe Pidie dakwah, ka Pidie kriet. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahu peugah Pidie kriet? Nyoe paleng tiang bijak kai geuté-geuté. Macam lemah. Maka sudah menjadi sebuah tradisi pada 12 Rabiul Awal geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Kiban cara tapeurayeuk? Deungon cara tabeuseudeukah, deungon cara tabeuseulawat, deungon cara tabaca sejarah Nabi, deungon cara taagungkan Nabi. Maka na sidroe makhluk Allah Taala nyang paleng benci terhadap uroe lahé Nabi. Nyan tutoe cupo tau. Hana. Makhluk Allah Taala nyang paleng beungéh terhadap merayakan Maulid Nabi adalah Iblih laknatullah alaih. Maka bèk hireuen di saat neukalon pada buleuen Maulid, na ureueng nyang anti Maulid. Peue kon meucéh gobnyan, Iblih mantong sama cit meunan. Maka bèk nakheun ureueng-ureueng nyang larang Maulid Nabi nyan Iblih, nyan salah. Hana payah takheun, namun deurajat jih sama lagèe deurajat Iblih. Maka seandainya di Pidie Jaya malam nyoe na ureueng nyang anti terhadap perayaan Maulid Nabi, secara tidak langsung anda sedang berpraktek seperti akhlaknya iblis. Ladôm beda meunyoe, na nyang anti Maulid, na nyang kriet. Tatanyong, pakon na meukeunduri, bukan meukeunduri iman, bid'ah. Ya. Bid'ah. Pakon bid'ah? Bukan bid'ah. Rasulullah kan hana neupeubuet Maulid. Hai, hai lupo hai. Tiep-tiep nyang hana geupeubuet lé Rasulullah nyan, gohlom teuntèe ata nyan hareuem. Bisa jadi meukrôh, bisa jadi sunat, maka bèk hék that teuka. Sabab kan bak jameun nyoe geupeugah lé Rasulullah, nyoe gohlom dakwah, gohlom mukadimah, nyoe reuncana ya Allah, ya Allah. Ilôn malam nyoe reuncana kudong dakwah 15 droe mantong, hana Jadi nyoe ka nyoe. Nyang mulai ingat. Hadirin jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lidah-lidah lé nampak. Di dalam momentum Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya mubaligh. Ya, lebih tepat kan? Mubaligh itu. Mubaligh, oh, ikat mubaligh. Orang juga tahu. Ah, lôn mubaligh. Lawét nyoe sabab untuk mubaligh-baligh ka cukup gampang. Kupiah sagai bunga beli nyoe, reuda bunoe-bunoe, bajée jubah bu jilon umé. Jak bu tumbok baju. Nyang beureutéh, abu itu lé buet. Nyang bèk tayue buet, nyang bèk tayue buet, buet. Ya. Jadi, di dalam suasana momentum Maulid Nabi, pertama, mari, hai abu-abu hai, cupo-cupo hai, adoe-adoe babadu. Geutanyoe berhijrah daripada saboh tempat menuju kepada tempat yang lain. Hijrahnya sidroe pemuda yang dulu menjadi pemuda lazim, yang pungo deungon game, uroe nyoe hijrah dari pemuda lazim deungon game kepada pemuda lazim deungon majelis taklim. Nyan itu dilatih. Pak Wasilah budak dakwah malam nyoe, mubaligh-mubaligh teutap, piôh-piôh tanyong game. Hai pemuda, agama bawa droe. Nyoe pangkat malam nyoe, minta jadi peue tu. Hai pemuda hai, nyang kau cukup mangat tapi nyoe meurasa. Hai pemuda hai, agama ke depan. Nang droe nyoe ukeue meunyoe bak awak droe. Meunyoe awak droe keu gét, gét agama keu depan. Meunyoe awak droe keu gét, gét nang droe nyoe keu depan. Meunyoe pemuda nyoe pemuda pecandu game PUBG, maka nanggroe dan agama akan menjadi nanggroe-nanggroe. Hai cupo hai. Na aneuk. Na aneuk, aneuk. Nyang dara na. Nyang agam na. Nyan nyang agam-agam nyan watèe jak sikula pai. Hah? Hai. Idéh na saboh gampông. Gampông hana meutupat lé. Jadi watèe uroe nyang muda milék, oh, ulèe, lalè nyang game PUBG. Nyan kheueh agama yang diwarisi kepada mereka. Nanggroe diwarisi kepada mereka. Na'udzubillah. Maka watèe takalon generasi bangsa, watèe takalon generasi agama, anco bak dia. Leubeh nyoe negara ada beberapa macam. Aneuk dara mak nyang watèe dia jok buet kan, dia tak jok buet aneuk dara, tak jok pulang tu, nak na masa depan. Kadang-kadang tunggu di nyang tidak buet, lagi nyoe beutôi buet, mohon tak saboh, udah tahu. Apa ni awak ni, aneuk dara ni nyang deh bujuk lagèe meunan. Kan jak jok sikula, ijak kuliah, nak jeuet, nak ni. Ijak, terima kasih, ni aneuk dara ni, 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 ni. Lagi. Maka gét nanggroe, gét agama, bak gét nyang. Maka ya agama sebelum peugah dakwah, peugah tu. Jadi geupeugah lé Rasulullah kan, lam saboh hadis, ya, ingat-ingat baik dengar, Abah, bagaimana? Tunkahul mar'atu li arba'i khisalin. Hai ya, ya, hai. Walaupun droe keu, walaupun droe keu fa, walaupun droe keu hana ka teuhok kiblat, watèe ka mita ureueng inong kan li arba'i khisalin. Geuyue mita ureueng inong karena peuet boh karakter. Nyang peurtama, geuyue mita ureueng inong lé Rasulullah li jamaliha. Australia. Bék terlalu pendek, bék terlalu panjang. Nyang sedang-sedang mantong. Bék terlalu raya, bék terlalu ubit. Maka itu lé Imam Malik nyang sedang-sedang saja. Pakon geumita ureuëng nyang lagak teungku? Karena nyang lagak nyan sabe-sabe takalon. Watée taneuk jak bak keudè kupi jih nyang jih. Tawoe bak keudè kupi, tawoe rumoh jih nyang jih. Tabeudôh éh, taubie mata, jih nyang jih. Tanak éh, juga jih nyang jih. Tetapi peue nyang garis bawahi, neujak mita ureuëng inong, beucantik rupa, beuakhlak nyang gét, nyan jareueng na. Realita yang terjadi di lapangan, di saat gét akhlak, ancô hi. Di saat bèrèh hi, ancô akhlak. Taneuk mita ureuëng inong beulagak hi, beubèrèh akhlak, nyan mimpi. Hana, meunyoe na, nyan jeuet peugah ka hôi bala. Keupeue geumita ureuëng inong nyang lagak? Man teungku meunyoe hana lagak rupa, akhlak gét jeuet, jeuet. Boh meunoe. Nan deungoe dah. Ilôn pih hana trép peugah haba. Neuduek ju siat, 45 minét sagai meutueng dakwoe. Bèk yo-yo nyoe, ilôn hana peugah haba bak dakwah tu, tu baju ma. Mubalek habéh tu, ureuëng deungoe tampông. Nyang peutama bahan pian teh keudroe. Ya, ho ka tu na lipo. Ka na salah dia peugah bunoe ureuëng dakwah nyan macam-macam teh. Oh, ka tu. Hai, kumpul pula. Eh, lagak, ayo. Oh, kumpul pula. Eh, lagak. Di saat hana lagak, na akhlak, beruntunglah engkau. Pakon mi, geumita ureuëng inong nyang meuakhlak, karena ureuëng inong nyan adalah pabrik. Yang dihasilkan produk dari pabrik sangat tergantung pabrik. Meunyoe pabrik KW, produk kaleng-kaleng. Meunyoe mai jak peuet hai ngon ulama beungèh, ngon ureuëng bri naseuhat beunci, buet watèe uroe pupuk-pupuk pimpinan dayah. Nyan meunyoe meurumpok rumoh model meunan, nyan ka jeuet keu tiap ie ngon tuh hok meunurot Allah. Maka stres di ureuëng agam. Pakon stres? Ureuëng inong le macam ureuëng inong. Ancô ureuëng inong lawét nyoe gara-gara media. Pakon? Karena udép di era globalisasi. Media uroe nyoe hai po hai tanyoe tinggai PKD. Beurita trok keudeh u Australia. Tiep dara geutanyoe lam kama, foto trok keudeh. Maka bahaya that tiep dara meulihat. Maka nyang keubah-keubah di dalam nyan, hana muada ngon kama saboh, até di dalam. Agam lagèe nyoe cukôp meuteumé-teumé. Boleh lagèe pulang nyoe keunan. Peubuet nyan dara nyoe poh 3 malam lawét nyoe. Peubuet. Ijak selfie ya cupo ha. Ijak selfie kirém keu agam buya tu malam-malam. Watèe meugeudeh saléh piléh. Gèt mak, nak dara kana piléh lihat gèt mak. Kami piléh nyang dara hai gèt mak. Pakon teulatah kawai ulama nyang peugah PR. Peue peugah PR keuneuk gunong putèe. Gunong putèe. Jak kuliah di Banda peugah PR deh gunong putèe. Maka jih hai mak, aneuk meudara-dara nyang lé-lé neujok bak sikula, nyang reuteu-reuteu neupiléh neujok lé. Itu kok beutôi-beutôi, mak. Beutôi, mak. Jadi, watèe trok u dayah aneuk geutanyoe, na lam, lam inong, na cangkôi, cangkôi patah, na sandiuk, sandiuk ibi, na batéh, batéh buka. Nyang gét-gét watèe jak, nyang glé-glé bacut, nyang teumeu-teumeu glé, jatoh kuliah. Nyang ceumukang-ceumukang, mukèe kunéng, laju bèk. Ya, inoe ka jak dayah mantong. Bèk ka jak kuliah dari bang jak kakak mantong. Kok bangai? Aduh, nyang gét-gét neupiléh neujok u dayah, nyang carông-carông neujok u dayah. Bèk neujak harab lé droeneuh uroe nyoe. Keusuksesan nyang neupike lé droeneuh peue mi, peue cupo. Neupike di saat aneuk droeneuh barô sukses dari honorer jeuet keu PNS nyan. Aneuk droeneuh neusangka sukses dari honor jeuet keu pejabat intelek nyan. Beuna meunan cara definisi sukses. Tajok kuliah uroe nyoe, ureueng leupah jai tamat kuliah, lapangan keureuja hana cit. Honorer leupah jai ka, nyoe ka leupah jai. Lagèe ureueng lhèe droe, awak teuh lhèe droe, lhèe droe, pajan lewat. Hai cupo hai, han lewat, meunyoe hana ureueng dalam dah, meunyoe hana tulak nyoe. Hana peue nyang meurumpok, untuk aneuk tanyoe ngon bacut. Péng ureueng nyan leubeh gét, geucok sibulan na jok dayah nyoe. Bangai-bangai aneuk lam dayah, han sampai jeuet keu bumerang bagi droeneuh. Bèk neujak harab dari SD neusambong SMP, dari SMP neusambong SMA, dari SMA ijak kuliah, dari kuliah jeuet keu doktor. Na deungon doktor nyang sedang booming lawét nyoe. "Wala taqrabu zina," jangan kamu dekati zina. Ditafsir. Hana jeuet beuzina meunyoe hai tem, meunyoe sama-sama rela silahkan. Nyang model meunan doktor hai tuha. Sampai minit lah. Kai deungon ju, 15 minit tu. Na ék deungoe dah. Pakon ék? Pakon ék? Nyang muda-muda ék deungoe dah. Pakon ék? Hana sayang, hana nampak ék pak ni mula. Kok bangai-bangai aneuk muda? Kita bayang yatim, yang kena yatim dah tahu ya. Oh, fuck you, fuck you. Kiri, kiri, kanan. Astagfirullah. Nyan cok rabot, kiko, boh bungo, lo kata. Hai cuba teuma. Tetapi yakin lé pemuda-pemuda game lewat yo, hai cuba kamu yakin cukup puluh kan. Itu buat di PMBU, kayak apa hari game PUBG. Mah ini musyawarahkan ngon budaya komunitas game PUBG. Hai, urusan MPU yang musyawarah ngon awak kan tentang keuhareuem game. Soe awak droe? Peue ka pike meunyoe paléh awak droe keu anjoe agama, eh? Iya keuh, tapi nyang pike bak-bak berita media cetak, MPU sekarang entahlah mengharamkan fatwa game tanpa, apa, ultimatum daripada kami pencinta game. Maka jangan lagu lagi. Uroe nyoe generasi Islam dipeuanco lé teoris kafir cukup gampang. Mudah dah. Ipeulalé pemuda, ipeulalé pemudi bak jalan raya, ipeulalé aneuk muda bak keudè kupi, glé muda. Glé muda. Beutôi ijak aju kafe-kafe teoris. Jak bloe ju glé geutanyoe deungon harga nyang tinggi. Geutanyoe pun watèe uroe meu'en, manoe taba lampôh, hana kutoh hana pakai. Hai cupo hai lôn peugah bak droeneuh, neupatéh pijeuet hana pijeuet. Hai abu-abu hai, lôn peugah bak ureueng droeneuh, neupatéh pijeuet hana pijeuet. Keusuksesan droeneuh, hai ma hai, keusuksesan droeneuh, hai ayah hai, di saat neumampu neujadikan duriat droeneuh ureueng-ureueng nyang turi Allah Taala, ureueng-ureueng nyang cinta Rasulullah, dan ureueng-ureueng nyang dekat deungon ulama. Di saat aneuk droeneuh hana ituri Allah Taala, hana cinta Rasulullah, hana dekat deungon alim ulama, maka siap-siaplah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Hai ayah, hai gata pemimpin terhadap istri gata, gata pemimpin terhadap aneuk gata. Maka di saat gata pemimpin nyoe hana mampu mengarah aneuk gata kepada cinta Allah, cinta Nabi, cinta ulama, maka anda tidak pantas menjadi seorang ayah dalam ilmu Allah Ta'ala. Maka seandainya ureueng sepakat, gubernur pike keu agama, pike keu nanggroe. Bupati pike keu agama, pike keu nanggroe. Camat pike keu agama, pike keu nanggroe. Pak Keuchik juga demikian. Geutanyoe rakyat juga meunan. Insya Allah, agama akan gèt, nanggroe akan gèt. Bèk neumeurumpok keu agama nyoe uroe nyoe. Meunyoe geutanyoe rakyat anco, nanggroe nyoe anco. Bèk jak meurumpok-rumpok. Karena antara nanggroe dengan agama adalah ibaratnya seperti cinta dan kasih sayang. Seumaken anco nanggroe, anco agama, seumaken anco agama, anco nanggroe. Kiban nanggroe nyoe keudepan, payah tanyoe, kiban geutanyoe generasi uroe nyoe. Maka geutanyoe pemimpin uroe nyoe, bèk neupike kiban cara ekonomi rakyat. Kiban cara ekonomi rakyat, nyoe beubangkét, ureueng geuh juju. Aji pike keu agama nyang siat. Droeneuh na keukuatan, droeneuh na jabatan geubri lé Allah Taala. Aji peugah siat majelis taklim nyang peurata gampông beuna. Beuna majelis taklim tiap-tiap keucamatan. Bèk jabatan nyang geutitip lé Allah Taala meukaleuh, tinggai teken sagai beulana. Droeneuh ék keunan, ya deuh kursi nyan, nyan gara-gara suara awak kèe nyang meunurot. Bèk sampai lôn kupiléh, lagèe kupiléh kubra. Meunyoe piléh kubra, keu agama that manfaat, keu rakyat leubeh that. Aku meucéh na duek droe nyan. Aku duek droe macam gaji, macam kuat droe. Nyoe cok gaji pemerintah, trok sibuleuen 25 juta, agama anco, nanggroe anco. Hai, meunyoe maté droeneuh, hana reuloh agama nyoe. Nyoe kaya keu pejabat, ikei geulang ku watèe kukalon. Jabatan UPD rakyat, gaji cukôp meutangeue-meutangeue, jak bak sikula tinggai tiga nyan, alèh jak duek bak keudè kupi, santai, jadi buleuen cok gaji. Buku nyang mengajar coba ini, bukan dah. Maka hai tuboh hai, dakwah Rasulullah kan 13 thôn dia dakwah Rasulullah. Udah disampaikan dakwah iman, dakwah Islam, dakwah ihsan, sehingga mampu merubah pola pikir sahabat lé Rasulullah, mampu mendeteksi hal-hal yang gaib lé sahabat Nabi. Maka, karena Rasulullah pada masanya adalah panutan yang paling tepat terhadap sahabatnya. Rasulullah juga politisi, wahai kaum mak. Uroe nyoe politik tanpa agama hancur. Agama tanpa kekuasaan juga hancur. Kekuasaan tanpa agama juga hancur. Sehingga timbul pemikiran-pemikiran yang tidak baik dalam kalangan masyarakat. Di saat kita tunggu, geubeudôh, geujak calon droe geuh sebagai politikus atau sebagai politisi, langsung geukheun, "Hai, teungku, kubu keunan, hana puas teungku lé." Geupike lé ureueng nyoe tugaih teungku lhèe peuet thôn, peuet thôn dalam miet tok. Geupike lé ureueng nyoe tugaih teungku lhèe peusijuek, peusijuek peuet tok. Geupike lé ureueng nyoe tugaih teungku peusijuek, peusijuek rumoh tok. Geupike lé teungku, geupike lé ureueng nyoe tugaih teungku seumeubeuet, seumeubeuet tok. Seumeubeuet, ék beuet, seumeubeuet, ék beuet, nyan nyang seumeubeuet nyang nyoe tok. Pèng buleuen, 7 buleuen meunungga. Aneuk-aneuk geutanyoe, tayue peurunoe ileumèe agama, tayue peurunoe ileumèe tauhid, tayue peurunoe ileumèe tasawuf, tayue peurunoe ileumèe fikih, pèng buleuen, 7 buleuen meunungga. Hana malèe muka Tuhan. Nyang keu nyan hai ayah agam, ayah ngon mak that ubah. Maka ureueng droeneuh nyang cem-cem nyoe, nyoe payah bunoe. Na nyang beutôi. Maka hai, hai, apa guna pada nyoe? Bukan ibu. Bèk, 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 buku. Ilong hana amé ada buku. Kaba ipeugah lé awak nyoe, inoe ada buku. Ipeugah lé awak nyoe ada buku. Ada buku, kadang keunong, ha. Pasti keunong, bèk teuntèe. Kaba ilong hana teupeuna sajan. Apa? Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, takzim lôn tuan lôn hana dua cit kepada Bapak Koramil beserta jajarannya. Kalau dakwah baru kalimah, dah, apa, Bang? Santai, santai, santai. Kalau lagèe mana dakwah ni mula-mula. Karena prediksi ulôn uroe nyoe, dakwah ka kecil manfaat jih. Sabab lagèe nyoe ureueng geujak beudakwah ka deungoe laju meulalu Abu Hurairah. Hana lé geuwoe bak dakwah peue inti nyang geupuwoe hana. Sampai geukheun kan, beureh buku dakwah nyang cukup lagak, lagu-lagu gede tu. Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ya. Maka dalam hal nyan, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, kehadiran mubalig malam nyoe selanjutnya adalah mengajak untuk seluruh jamaah, mari kita meninggalkan satu tempat menuju kepada tempat yang lain. Mari kita meninggalkan sesuatu yang tidak baik kepada yang baik. Mari kita meninggalkan yang baik kepada yang lebih baik. Kaum mak, kaum ayah, meunyoe peulakon geutanyoe hana toe deungon majlis taklim, hana tatem jak mita ileumèe agama, geutanyoe ureueng chik nyang muda-muda hana tem jak beuet. Beudôh aduen meutuwah, uroe nyoe jak beuet mita ileumèe agama. Seandai jih malam nyoe geutanyoe maté, mati tidak membawa iman, maka mati dalam keadaan husnul khatimah. Na'udzubillah. Maka hai cupo hai, di dalam Islam hana le-le geumita ileumèe, lhèe boh sagai. Pertama ileumèe tauhid, nyang keudua ilmu fikih, dan nyang keulhèe ilmu tasawuf. Ilmu tauhid ka lheueh geusimpulkan lé alim ulama di dalam etikeuet 50. 20 wajéb, 20 mustahil, satu jaiz. Empat wajéb pada Nabi, empat mustahil, satu jaiz. Nyan beutôi hafal. Beumuphom supaya na sah etikeuet. Pakon meunan, uroe nyoe hai cupo hai, geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah sedang diserang oleh orang-orang yang benci terhadap Ahlussunnah. Dan contoh, Wahabi, Syiah, Mu'tazilah, Jabariyah, Najariyah, Mujassimah, dan lain-lain. Maka meunyoe generasi nyang cem-cem nyoe hana tatanom akidah-akidah nyang beutôi, akidah Imam Asy'ari dan akidah Imam Maturidi, dan berkaitan dengan fikih, yaitu mazhabil arba'ah, hana tatanom dalam dada-dada awaknyan, maka dipastikan generasi Islam ke depan akan menjadi akidah-akidah yang bid'ah. Uroe nyoe na satu pemahaman yang sangat luar biasa salah. Di saat ureueng geukeubah lakoe, geukeubah aneuk, geujak bak dakwah. Geujak deungoe bak dakwah. Trok bak dakwah, geudeungoe masalah Isra Mi'raj. Na tadeungoe dakwah Isra Mi'raj po? Nah, Isra Mi'raj adalah perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa melewati Sidratul Muntaha hingga trok bak Sidratul Muntaha. Teubayang geuh aju perjalanan Isra Mi'raj dalam rangka neujak meurumpok ngon Allah Taala keudeh u langét, neujak cok seumayang. Teubayang geuh aju lé ureueng deungoe-deungoe dakwah, Allah Taala idéh langét. Bukti jih, Allah Taala tacok seumayang idéh langét. Nyoe adalah bahan dakwah nyang teucecer uroe nyoe. Tapike lé geutanyoe nyang jak deungoe dakwah, Allah Taala idéh langét. Hai cupo hai, meuseu droeneuh kon malam nyoe, mangat abang meucupo. Droeneuh cupo neuék ujong tiang leumpée. Contoh, trok u ateueh tiang listrik deuh laôt Manohara. Lôn tanyong bak droeneuh, peue laôt Manohara jih di ateueh tiang listrik atawa laôt Manohara idéh teumpat droe? Hai, pat. Jadi, meunyoe na peumahaman, watée tanyong Allah Taala pat idéh langét, nyan salah nyang dikheun. Mana gob watée tanyong pat Allah Taala idéh tateungoh langét, hai cupo hai. Makna teungoh keudéh u langét bukan beurati Allah Taala idéh langét. Makna teungoh keudéh u langét a'la. Makna a'la adalah ketinggiannya Allah Taala. Kon Allah Taala idéh langét. Maka iktikeuet peubeutôi nyan. Bék lé iktikeuet Allah Taala ada di mana-mana. Bék lé iktikeuet Allah Taala idéh langét. Bék lé iktikeuet Allah Taala idéh di Arasy. Karena pemikiran Allah Taala di Arasy, pemikiran Allah Taala di langit, pemikiran Allah Taala di mana-mana, nyan adalah iktikeuet akidah nyang bid'ah. Akidah-akidah nyang batil, akidah-akidah nyang hana beutôi, maka geutanyoe cukup tayakini Allah ada tanpa tempat. Oh, tapeugah, tiep-tiep nyang ada kan pasti bertempat, nyang bangai geutanyoe. Ka dijak peusama geutanyoe deungon Allah Taala. Nyan na muphom cupo? Na muphom? Hai nyang muda-muda na muphom? Nyan muda muphom ka beureh dakwah, ka sah tauhid. Nyang keudua, hai cupo hai, tanom siat, iktikeuet nyang beutôi teuntang, buet teuntang fikih keupada generasi-generasi nyoe. Pertama, di dalam ilmu fikih, na dam buku fikih cupo? Hai, cupo, na dam buku fikih? Di dalam fikih, panitia beli ilah segala apa? Na ilah segala apa? Betul na? Nyan na di situ ni mula. Kayak lagi aku ada dakwah. Hai, cupo. Nyang keudua, ilmu fikih. Di dalam ilmu fikih nyan cupo na peuet boh rubu'. Nyang peurtama na rubu' munakahat teuntang nikah. Maka tiep dara nyoe, meunyoe hana neutem jak jok beuet untuk neupeunikah, neupeukawen ngon teungku. Idroe nyang muda-muda, meunyoe peureulée meurumpok rumoh nyoe nyang jak beuet, kon teuti watée reuncana neujak, neumita jakrong. Neumita jakrong saboh, bajée beulanga saboh, peci beubra ukeue. Payah buet broken peugah lôn idéh dayah deh. Dayah teuh, dayah teuh saya peunang kiat. Pat dayah nyan? Na Abu Sulaiman pimpinan. Glah padum ka neubeuet, ka glah tujoh. Oh, ka neubeuet, nyoe, nyoe watée lôn neubeuet. Beungoh, nyoe malam, di luwa watée nyan lagée lôn mita rezeki. Man indatu tiak lôn, tiak lôn baru glah dua ibu. Wah, na buku wahai mai teungoh lôn jeuet bunoe bunoe. Sibuleuen sagai. Sibuleuen jeuet bidang nyang sangé, boh rukuk, boh manok, kalau rukuk. Buleuen keudua langsung payah sugok droe ibu. Ulôn ureueng lagèe nyoe hon bah raya nyoe. Pada teuka kamoe beurada. U nyang geukalon hawa nyoe. Geujak majelis taklim keu jilbab tipo jih. Dua kali tipo jilbab jih. Geukalon bajèe kak jih, ka geubloe bajèe kak jih. Di kamoe ureueng agam bajèe jak milo nyan saboh sagai. Jak beuet nyan, jak masjid nyan, jak pakanduri pesta nyan, jak ikot majelis taklim malam buet nyoe. Malam majelis taklim nyoe. Malam Sabtu, malam bajèe nyan saboh sagai, ho nyang jak bajèe nyan. Itanyong lé gob, pakon inoe neusabé, mangat inoe lôn peuié. Dai kon, watèe kuwoe rumoh, sang-sang lam apui neuraka kamoe. Tawoe mita raseuki, pèk-pèk. Meunoe muka, jangan tawoe mita raseuki. Kamoe pèk-pèk di lacang nyoe deh. Leubeh salah. Teungoh taduek-duek hana tamita raseuki. Mulai duek di rumoh sabe kan, duek na mita-mita raseuki. Lagèe gob teubana, hana peue tatong, na saboh pun duek sabe nyoe. Watèe ka tajak mita raseuki, pun mita raseuki cuma meunan ilak-ilak ngon ureueng. Ka jih ka timang ureueng inong, putèh ka timang ureueng pungo. Tabiarkan pungo jih, pungo geutanyoe. Tapubat pungo jih, pungo geutanyoe. Bagaimana pelaku dengan kampung jih, bagaimana orang inong? Nyang keumeunang lé ureueng agam, hana patéh tes meukawen. Bèk neubayang lé gob nyang muda-muda nyoe, buet meukawen mangat. Teungoh lôn meukawen, teungoh mangat keudeh, takém-kém keudroe bak jalan. Bak jalan kém-kém, di rumoh mampun barang. Nyoe keuh nyang buka rahasia. Hana patéh lôn. Man kamoe teungku, ka meunoe sagai watèe karu hana deuh. Hana deuh kamoe, tho. Nyoe keuh nyang buka rahasia. Hana patéh tanyong. Nyang meunyoe nyang salah-salah nyang meukawen teungku meunan telepon. Bak phon sagai. Oh, dia tanyong kan, teungku, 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 kan, orang yang belum. Phon, phon. Na dikeue, sabe-sabe untuk nyan nyoe. Laén tapi keu nyang peue. Dikeue baru. Buleuen keudua, alah. Tinggal dua puluh meter. Laén dia tapi keu nyang peue. Keu luta, dia yang buang ke cek-cek, mungkin keu dong, sila-sila dong, buang semua. Nyang paih minat, semua. Maka jih geupeugah, tapeutimang ureueng inong ngon ureueng pungo, sama lé timang ureueng pungo. Maka geutanyoe nyang agam-agam, tapeutimang ureueng pungo nyan. Jadi, watèe karu-karu nyan, cok muda kunci, seutôt honda balap. Nyang lupa jih, itu banyak ketua. Tapi teupeue, meunoe hai, tuah. Hana tapeusalah di ureueng agam lé nyoe. Sabab ureueng agam lé nyoe cukup meuteumé-meuteumé teuh. Nyan ladôm ureueng agam, cukup meunoe ladôm ureueng agam. Ladôm ureueng agam nyoe kan mulai nyan beulagak-lagak. Beuterawat cantik lah. Muka blow banget. Kan? Hanya blow wadah nyoe lah, wadah nyoe lah. Lipstik nyoe lah, celak nyoe lah, budak, budak nyoe lah. Sampai-sampai geukheun lé lakoe. Udah keu mai dara na watèe ban-ban tameukawen sagai lagak tu. Jadi nyoe pakon kamoe ka hana lé sagai, meutamanoe dari. Iban cara teuma beulagak nyang sagai, pun leubeh tupèk, nak lak-lak, lak-lak kosmetik, bacut, langsung beutôi-beutôi, hai gata. Maka cukup nut, yah tiagam peureulèe ureueng inong beulagak-lagak, giliran dilakèe pèng untuk perawatan, jawabannya bodoh. Jadi, lé yah agam untuk perawatan diterima kartu BPJS. Ayah agam ha. Meunyoe peureulèe peurumoh beulagak-lagak, siapkan juga pinjamannya dong. Ladôm ka jih, ureueng inong dipeurah-rah tu. Pakai gaya lagak, maka hana tamanyong-manyong, alah, lôn hana lôn jak saho gitu. Lôn pikir manoe watèe jak-jak saja. La haula wala quwwata illa billah. Maka hai ureueng agam hai, jadi na saboh cerita, cupo baru cerita kueh. Jadi geupeugah lam saboh hikayah, tapeutimang ureueng inong nyan kan beureuséh lagèe tapeutimang ureueng pungo. Jadi konsep menghadapi ureueng-ureueng pungo nyan adalah diam. Ataupun apabila peureulèe meunyoe ka brat tai pèk-pèk, brat karu, nyan leubeh gèt jak éh ubat treuk, jak éh. Bèk peureulèe Jadi na bak saboh uroe, na sidroe ureueng inong cukôp kuat, pèk-pèk. Meunoe abang. Hana piôh-piôh, lumpuh salah bak mata gaya. Hana nyang beutôi. Jadi bak saboh uroe hana beutôi. Nyoe kiban cara kupeuteunak rumoh bukan beuteunang. Rupanya timbul sebuah pemikiran, cara peuteunang ureueng inong, di saat ka pèk-pèk ka gadôh akai, nyoe peukajak keudè ya bloe. Karena ureueng inong kok galak ateueh teungoh. Jadi geujak-jak kan teunang, ka ureueng inong nyang geuyue abah geujak. Teunang abeh, ka bak kukée bloe. Jak, iban po nyang bloe lah seumayang. Padahai seumayang 2 juta lé. Ya agak-agak rumah tu, nyoe kalau mengkawin. Meu 2 juta lé ka. 2 juta lé kali 17 mayang. Error kalkulator. Bungkôh mata lo, atau sama, teumpat nyang ka bacut, dan dua kali bola ka patah. Engkau tujuh, motor eta, le dak biaya. Lôh ureueng inong lom. Ureueng inong nyang selfie, selfie model bunoe. Ada lah. Tapi jadi teunang that di pulau Mudi, abah jak ureueng seunang that, teunang that ureueng inong. Sehingga geujak lah rab binéh saboh pulau. Karena ureueng inong bunoe kuat that, pèk-pèk meugeutulak di teunang. Wah, geutulak. Meupèk-pèk ureueng inong geutulak lakoe. Tiba-tiba teungoh lakoe ipiep-piep rukok, rab binéh pulau man teungoh sujud di pulau. Tiba-tiba ibeudôh lah saboh binatang, wah, nyang tumbon itam. Leupah raya binatang nyan, teuntèe lé lakoe. Siapa itu? Saya adalah iblis penghuni sumur ini beribu-ribu tahun. Itu lé iblis nyan, hai, ilôn penghuni sumur nyoe, 1000 thôn ka dalam mon nyoe. Keudoi tanyong lom lé lakoe nyan. Tiba-tiba pakon deungon ka muda. Hai, kudeungoe, nyan ureueng meupèk-pèk lam sumur. Rupa jih, ureueng meupèk-pèk nyan bèk lé takheun keudroe iblis beuhe nyoe. Maka kan na geujarah saboh Umar bin Khattab. Na tadeungoe-deungoe Amirul Mukminin Umar bin Khattab? Na tadeungoe-deungoe? Jadi Amirul Mukminin Umar bin Khattab, watèe masa nyan gobnyan khalifah. Watèe masa nyan khalifah. Jadi nyang namanya khalifah, pastilah ramé ureueng nyang mak jak meungadu bak khalifah. Jadi bak saboh uroe na sidroe sahabat keuneuk meungadu teuntang keuburukan akhlak peurumoh. Brôk that kai peurumoh geuh. Tiba-tiba geujak dah bak Amirul Mukminin. Barô keuneuk meutok pintoe geubi saleuem, teungoh geudeungoe Umar bin Khattab teungoh iteuek lé peurumoh. Meuaka ipèk-pèk. Pura-pura geudah Umar, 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 Umar jih itu. Khalifah, khalifah jih teungoh ipèk-pèk peurumoh. Teungoh iteuek lé peurumoh. Keudoi beudôh lah aneuk muda nyan iwoe. Lam peurjalanan geukalon lé Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Nyang bèk na kheun-kheun sagai lé droeneuh, droeneuh ayah nyang lagèe bu, nyan dosa droeneuh. Bui-bui keudeh com lagèe biasa. Um-um lagèe biasa. Oh, gobnyan urusan bui, urusan droe ngon Allah Taala. Hana urusan ngon tanyoe. Muphom teuh, Na muphom? Bèk sinyak ka peuet boh sapoh, ka lagèe-lagèe teuh. Paham? Tanpa. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan di dalam buleuen Maulid nyoe, hai ayah, aduen-aduen meutuwah, mari geutanyoe bangkit dari tanda-tanda kegagalan menuju kepada tanda-tanda kesuksesan. Kesuksesan nyang lôn maksud, hai abu-abu, aduen-aduen, adoe banmandum, adalah kesuksesan nyang dimaksud lé Allah Taala, kesuksesan nyang termaktub di dalam Al-Quran. Kesuksesan nyang lôn maksud adalah kesuksesan ureueng nyang seulamat daripada apui neuraka masuk ke dalam syurga. Bèk neubayang lé ulôn droeneuh hai cupo hai, hai aduen-aduen meutuwah hai. Neubayang keusuksesan droeneuh, di saat droeneuh gasien, jeuet keu ureuëng kaya, neusangka droeneuh sukses, nyan salah. Meunyoe barokon na hareuta neuh, lhée petak neuh, sidroe meutamah nam, neusangka sukses, nyan salah. Di saat barokon na keudée dua boh muka, inoe ka meutamah lhée boh muka, neusangka sukses, nyan salah. Karena hakikat sukses adalah ureuëng-ureuëng nyang berjuang di dalam donya nyoe, ad-dunya mazra'atul akhirah, menjadikan dunia tempat investasi akhirat. Ureuëng nyang seulamat daripada azeueb kubu, seulamat daripada azeueb neuraka, tamong di dalam syurga, nyan keuh nyan hai ureuëng syiek meutuwah nyang hakikatnya keusuksesan. Maka keuhadiran geutanyoe u dalam dunia, jak mita keusuksesan nyan. Lé takheun dakwah Rasulullah, keu nyang peusukses masalah. Nyang lôn peuet roh na aneuk buet, lôn belajar na, belajar kaji. Maka terlanjur berbuat harta haram, tobat. Kiban cara tobat dari harta haram? Ya Allah, neubi malam nyoe beuna toke éh nyoe nyang tobat. Supaya jamaah nyang ka hadir keunoe naik bagi-bagi péng dulu. Ya. Misal jih, ketua-ketua nyang na toke éh nyoe. Jih nyoe jaroe nyang na beuhe. Hana? Hai, jih. Hai, jih. Pane mungken jak nyoe jaroe. Rumoh kok raya jih. Ini majlis loh. Tujoh dan teuma meunan tumbung. Akhé 20 boh. Hai, ni hai, mulai garis bawahi teuntèe. Hidup di dalam gubuk derita yang bersumber dari uang yang bersih dan halal, itu jauh lebih baik daripada hidup di dalam sebuah istana yang bersumber daripada uang kotor dan uang haram. Nampak? Bèk yo-yo neugasien. Uroe nyoe donya nyoe nyang tamita seunang meurumpok susah, nyang tamita kaya meurumpok gasien, nyang tamita sehat nyang meurumpok sakét. Oh, susah-susah that. Nyang peunteng, keuwajéban Allah Taala bèk tinggai. Ureueng nyang taat keupada Allah, ureueng nyang tem takwa keupada Allah Taala akan geubri solusi di dalam udép. Nyoe meulatah nyang ka geupeugöt, neuisi deungon peungajian-peungajian. Na abah nyang seulalu meutransfer ilmu keupada geutanyoe. Neucok ileumèe, neujak beuh lam siminggu sigoe, maka sangat beuruntung di saat na jamaah nyang di dalam siminggu sigoe neukosongkan watèe jak mita ileumèe agama, nyan keuh nyan hakikat daripada keusuksesan. Bèk jak meulumpoe nyang kheun-kheun lé cupoh. Maka teulanjut keumbali keupada dasar. Di saat di dalam keukuasaan droe na péng hareuem nyang berkaitan bukan kaitannya dengan manusia, maka cara tobatnya adalah ambil harta kotor itu. Misalnya, na tanoh blang 300 meter, 300 meter, ngon péng hareuem. Neuheun peuet petak ngon péng hareuem. Rumoh nyang raya nyan ngon péng hareuem. Nyan jok mandum deukati Baitul Mal. Peugah bak Baitul Mal, "Baitul Mal, nyoe pat tanoh blang lôn, nyoe pat péng neuheun lôn, nyoe pat rumoh lôn, lôn tobat daripada péng hareuem." Sira tawoe takheun bak Baitul Mal, "Wahai Baitul Mal, beuneupeulé droeneuh, malam nyoe lôn payah jak éh u meunasah." Keudroe geukawot lé Baitul Mal, "Hai, keunoe tajak éh, boh cok nyoe pat bacut, nyan barô haleue tapakék lé geutanyoe." Rasulullah di dalam satu hadis telah bersabda, "Kullu lahmin," tiap-tiap daging, darah, tulang belulang, otak yang diproses dengan harta haram, artinya nabata minal haram, yang tumbuh daripada harta haram, fannaru aula bih, maka neraka adalah tempat yang paling istimewa baginya. Di saat terlanjur makan yang haram, tubu ilallah, taubatlah kepada Allah, supaya geutanyoe seulamat di dalam dunia, seulamat di akhirat. Bék sampai hidup yang sesaat di dalam dunia nyoe tasesali untuk selama-lamanya di akhirat kelak. Geutanyoe malée di hadapan Allah Taala. Malée di hadapan Rasulullah. Malée di hadapan sahabat. Malée di hadapan tabi'in. Malée di hadapan tabi'ut tabi'in. Malée geutanyoe di hadapan ulama-ulama. Malée geutanyoe di hadapan ureuëng syik. Maka umu nyang mantong geutitip lé Allah Taala, tubu ilallah, taubat keu Allah Taala. Na sepakat? Hai, na sepakat? Leumoh tu. Malam nyoe na ureuëng laki meunasah. Geuplueng gak jauh. Malam nyoe na pakat taubat meunasah.